Nyob zoo na, hnub no kuv rov qab tuaj khawb tus tshuaj no na. Lub caij no ces nrov nag ces tuaj muab tshuaj nyuab nyuab na ces nej cov hu kuv ces kuv ho npaj tau tshuaj tsis txhij rau nej na. Tshuav tus no thiab ces tus no, hnub no kuv mam li tuaj mus muab tus no na. Tuaj puag pem hav zoov pem no. Kev los nag mas tuaj nyuaj kawg nkaus, tso tsheb puag nram tej nram nyaaj tuaj deb deb. Tus tshuaj no mas nws ua hmab os, tus no yog tus ua hmab na. Txoj hmab ntsuab ntsuab, txoj hmab, hmab me, txoj no me xwb na. Muaj cov loj mas nws twb luaj ntiv tes thiab os. Tus tshuaj no mas tus cag no, tus cag mas daj daj liab zoo li no. Tiam sis tus cag no mas nws tsis ua cag tas tas os, nws phom phom xwb na, koj dam no nkij xwb tus cag no. Tus cag no mas koj muab, twb tsis yog zoo cov kab mob sib kis no thiab os, yog zoo cov kaus hniav, kab noj hniav na. Es kab noj kaus hniav to nws dub dub ntawd nws mob mob ntawd na. Nej muab kiag qhov no dam kiag coj mos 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 muab ntsaws nkaus rau qhov kaus hniav ntawd xwb mas nkag zias mob ib teg ib teg npaum nkaus ntsaum plev xwb tus no na. Nej ntsaws tej qhov ncauj ces nej hnov nej tus nplaig ces mob ib teg ib teg nkaus ntsaum plev nkag tib zias qhov ncauj xwb os. Thaum nyob nyoog na, thaum qhuav mas nws kuj tsis zoo ntawd thiab, tab sis mas thaum ntsaws nyob nyoog no mas nws haib npaum ntawd thiab. Ces nej muab ntsaws rau lub qhov kab ntawd ces zoo hlo na, qhov kab noj mas zoo. Nej tsis mob kaus hniav li thiab, nws zoo kaus hniav thiab na tus tshuaj no na. Yog tias cov nej noj mov ntsaws nws mob xwb no mas kuj mob, yog cov nws mob kaus hniav kab noj nws mob xwb no ces nej ntsaws tus no rau ces zoo tshaj plaws thiab na. Ces kuv ces mob kaus hniav ces peb tsev neeg ces yeej ntsaws tus tshuaj no xwb. Thiab ho muab coj siv ua tus tshuaj kho kab mob sib kis. Tus no ces muaj peb plaub yam sib tim thiab. Coj mus tim tus no mas muab nyuab na, nws yog hmab me me li no xwb ces tuaj muab nyuab nyuab na. Tus no koj khawb ib tsob no ces tau ib qho me me li no xwb ces koj tau khawb, nws tsis tshua muaj thiab. Kuv mus yos puag tim teb ces yeej tsis muaj li os, nws muaj xab phob koog kuv tuaj khawb no. Ces sab tod los twb muab ntaus ua teb tas thiab ces nws muaj me ntsis qhov sab no xwb na. Ces muab nyuab kawg nkaus thiab. Xab maim no muab tshuaj nyuab kawg thiab. Peb ua dab tsi los peb tsum tau ceev faj, xab maim no mas kab mob ntau na. Mus mus no los ceev faj nyias tiag tiag na. Tau mob tuaj lawm ces nrhiav tshuaj haus twb nyuaj na. Qhov twg los muab luaj teb tas lawm, ceeb laj nrhiav tau tshuaj haus zoo na. Tham ntawd nej sawv daws xwb na. Leej twg ho muaj tau kab mob no kuj hu kuv tus npawb tus qub xwb. Kuv tuaj muab tus no ntxiv na. Tau tus no ntxiv mus ces kuv cov tshuaj txhim thiab os. Xub no ces kuv tshuaj txhim thiab ces leej twg hu tuaj ces kuv xa tus ntawd na. Hnub ntawd yeej muaj ib tug tij laug nyob pem Xeev Khuam pem nws twb hu kuv tiam sis mas kuv ho npaj tsis tau tshuaj ces tshuav tus no tsis tau txhij ces kuv tsis tau xa nws ces tau hnub no kuv tsis tau hu tsis tau nws thiab ces cov nws puas tseem au na, kuv npaj mus cia. Leej twg hu tau kuv ces kuv xa kiag tus ntawd na.